Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы фидауц фонтан цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ хуыз скалдзӕн. Сарӕзтой йӕ ивгъуыд ӕнусы, уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ хатт раивта йӕ хуыз, ныртӕккӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Йе ддаг бакастӕй уӕлдай ма фонтанӕн ногӕй раивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр. Горӕты цӕрджытӕ йыл кӕд бацин кӕндзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕзы фонтан фӕзынд ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азты. Йӕ раздӕры хуыз ын бирӕтӕ хъуыды дӕр нал кӕнынц. Фыццаг архивон къамтӕм гӕсгӕ йӕ астӕу уыд хинайӕг лӕппу. Габуты Вячеслав паркӕн разамынд дӕтты 30 азӕй фылдӕр. Хорз ма йӕ хъуыды кӕны, фонтан цалдӕр хатты саст ӕмӕ цалцӕггонд куыд ӕрцыд, уый. Фӕстаг азты та бынтондӕр нал куыста. Ноггонд фӕзӕн йӕ фидауц афтӕмӕй ныууадзын раст нӕ уыдаид. Залили его бетоном. Бетонӕй йӕ бафидар кодтам, йӕ бындур ын фӕуӕлдӕр кодтам, бетон систам, йӕ быны зӕронд мрамор уыд. Махмӕ гӕсгӕ раздӕримӕ абаргӕйӕ йӕ уынд фӕхуыздӕр уыдзӕн. Зӕгъӕн ис ӕмӕ йын ныр ис йӕ раздӕры хуыз. Фонтанӕн канд йе ддаг бакаст нӕ аивдзӕн, баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, ӕрбауагътой йӕм электрон тых. Если нам надо Фонтан ныссыгъдӕг кӕнын нӕ куы бахъӕуы, уӕд ын йӕ сӕр байгом кӕнӕм. Ӕппӕт дон дӕр канализацимӕ ацӕуы. Уырдӕм куы нӕ цыдаид, уӕд дон дыууын сантиметры бӕрц ӕмбырд кодтаид ам. Афтӕмӕй та дзы бырӕттӕ дӕр не мбырд кӕндзысты. Куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фесты. Боныхъӕд куы нӕ бакъуылымпы кӕна, уӕд къуырийы фӕстӕ фонтан скусдзӕн. Баззад ма композици сӕрмагонд ахорӕнӕй сахорын, парапет кӕронмӕ саразын, йӕ бын ӕмӕ фӕрстӕ снывыл кӕнын. Фонтаны алфамблай къутӕртӕ дӕр баивдзысты. Сначала он был такой небольшой, там Раздӕр стыр нӕ уыд. Лӕууыди дзы лӕппу. Фонтан сарӕзтой ӕртынӕм азты. Уый фӕстӕ йӕ баивтой, ныр кӕй уынӕм, уымӕй. Алыхуызон нӕмттӕ йын уыди. Чидӕр ма йӕ суанг аргъӕутты хъайтарты нӕмттӕй дӕр схуыдта. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстыты 70% ныридӕгӕн ӕххӕстгонд сты. Парчы разамынд сиды горӕты цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитгӕйӕ бырон ма кӕной. Афтӕмӕй ма уӕд Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты цӕсты бирӕ азты дӕргъы ахаддзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.